Hello guys. Ani ako guys sa Nanay Isang Inn. Ang Nanay Isang Inn guys naas daplin sa highway. Naadjud sa sentro sa lungsod sa Valencia. Ato makita guys, daplin sa highway. Ang maong balay paabangan o ug ato makita guys ang iyang paril. Ayang wall ba makita nato nga puti ang pintura sa iyang wall. Unya makita pod nato diri ang sa luyo nga bahin makita nato ang eskwelahan sa BIT Puhon. Aduna tay Valencia College BIT guys. Bag-o pang gihimo. Ug ani-ana sa sentro sa lungsod sa Valencia guys. Ug kaning dapitaan ni mo ni ang sitio Pitunggatang. Ato makita ang Hospital Lims kanang habog nga building. Unya makita pod nato ang eskwelahan or murag gaatbang ra ni sila, murag duol ra ba. Atong makita ang tulo ka andana, upat ka andana day kuno ni guys. Puhon. Padayon pa ang pagtrabaho ni ini. Kaning maong eskwelahan guys, atbang pod sa Valencia Municipal Hall. Daghan jud tingali mo eskwela ning eskwelahana kay daghan man mig high school ani. Ang among high school nga mo graduate na sunod buwan or sunod pila pang buwan, anhin na ibutang ani guys. Puno kaluyan ning amo ang gibuhat nga eskwelahan. Dugay namin ang andoy og eskwelahan sa Valencia guys. Eskwelahan sa mga college. Aron dili na mo adto sa layo ang amo ang tagsa-tagsa ka mga kabataan. Kay lalim bagod nimo mupuyo kag mo eskwela kag syudad. Mupuyo pa ka didto, moabang nya pamiliti pa. Marag luis nanay tatay. Mo na nga gipaninggamutan jud guys nga makabuhat jud og ato ang eskwelahan diri sa lungsod sa Valencia. Bless kay mi guys kay aduna na mi eskwelahan Puhon. Og dugay na namo ning gipangandoy guys karon pa jud in taon ni gitugot sa panahon. Og mag-ambot sa Ginoo guys nga dali ra ni mahuman Puhon kay aron ang atong mga kabataan dili in town maka adto sa laing lugar. Usod kaayo ang kahigayunan guys ug dili ta mo eskwela aning ato ang eskwelahan sa lungsod sa Valencia kay college gud na. Mo na nay gipangandoy nato sa dugayng panahon. Daghan ang atong mga high school aning atong mga barangayan pero ang college wa jamo. First timer pa ni guys. So please kayo mi. Kaluyan mi sa Ginoo nga pagkakaron. Aduna nay manindot nga eskwelahan sa lungsod sa Valencia. Kinsa to gana mo eskwela guys, anhi ra mas Valencia Puhon.
guys, dool rata sa munisipyo sa lungsod sa Valencia ang maong eskwelahan o dool ra pud ang gasolinahan o ato pon makita ang bangko ang FCRB